Nadam jing u hinam, kei jong kadam jing nan, tuni kho a i video ding u chu ahile, mi tamtah in eihin doh jing khat kahin sei nom in. Hiche chu ipi ham ti ahile, kei hi Singapore a um kahin, hiche a chu, in langa kona naote ho, loite ho ahin, tengle khat khat in eihin dong ji uvin na. Hiche chu neo khat kahin sei nom in. Singapore a hi, amasapen a hi amahon eidoh u chu ahile, Singapore hung na dinga hi ipi ipi ngai jam ti hi ahin na. Hiche a angai chu ahile atam in na. Angai hi atam in, hiche ho hetna dinga chu, agency lah angai na, agency a che ngai kati nom e. Ajeh chu keiho hin, direct a kabol thei pouvin na. Keiho jong hi agency a kana che u ahin. Agency a kana che uva, hiche a chu agency hon ima jouse eibolpeh uva, passport ho hihen lang ima jouse eibolpeh u. Flight ticket ho jong amahon eikahpeh uva, hiche a chu kache uva. And ache jouse hin, loan kisa ahi na. Hiche a amahon, eipuhdoh peh ho, eiboipi na ho chu loan kisa ahin. In langa na eitoh tengle, lha nga lha gup chu loan kisa teitei ahin. Hiche chu mi jouse a ahin na. Abana kaga sei kit nom chu. Keiho a kona hi direct a, in langa agency lah louva hung thei ham ti chu na. Chuchu ahi kit in. Henge midang vang kahepoi na, midang chu bol jong abol thei mai thei ahi e. Ahivanga kei a konin vang hiche chu ahi thei poi. Ahi thei ding pen a chu ahile, in langa agency lah angai na. Agency lah angai in, itiham khat na nahung nom mong mong a, agency number neipeh in ahiloule, agency ho toh nei kihetosah in nati uva ahile chun hithei jeh na kabol thei e. Ahivanga ken direct a kabol a nangho chilanga, kahung sah ding ti chu ahithei lou ahin na, nei nahethem diuvin kahung tao kit e. Aban le, Singapore a hung ding kiti hi hoitah a eima kigel lhah mong mong angai e na. Ajeh chu Singapore a hi, nomsa tah a um kahi poi na. Toh hahsa tah a um kitong poi, nomsa tah in jong akium poi, hinla sum lona chu ipi anom um ding ham ti chu ahi kit in, chuteng le Singapore a um hi eima dei phat phat na in lang kiche thei ahipoi. Hijeh a chu hoitah a kigel lhah ding, contract hi kum ni ahin. Kum ni sunga na umna dinga chu na insung mite toh nakimuto talou ding, kum ni sung chu lunghel he nahi ham ahilou khat le, in a na um bang banga nopsa tah a um dinga nakigel a ahile vang chun nakigel seh ding ahi e. Aban le, kaga sei kit nom chu pasal ho ahin. Pasal ho jong hin eihin hadoh in na. Singapore a hi pasal umlou ham, pasal che theilou ham ti hi eihadoh uvin. Pasal chu henge ache thei e. Ahivanga, kei vang kahepoi na, thingpet na sei dinga chu. Pasal ache ho hin ipi na atoh uva tengle ipi abol u ham ti hi kahepoi. Singapore a kum thum, kum thum val kaum tah vang ahin, pasal hi koima toh kakihepoi. Pasal jong hi um behpoi, pasal hi kei hi adol in vang KWS a houin a kache tengle kamu ji kho ahile, pasal kho mi thum ham, mi li ham kamu ji in na. Amaho kho hi jingin. Ahinla amaho khon ipi atoh uva, ipi abol u ham ti kahepoi. Neihin doh tengleu, neiseipeh nom poi, ti ho na um ji uvin na. Kaseipeh nom lou ahipoi, kahet lou jeh a chu kasei thei lou ahin, hijeh chun nei nahethem ding uvin jong kahung tao kit in. Pasal ho dinga chu Singapore hi hahsa thim hile kilom kasah in. Ajeh chu mundang Malaysia ahiloule mundang dang ho a hi pasal aum sao sao thouvin na. Ahivanga Singapore a hi eimi pasal ho hi akihe behpoi. Chua Singapore a hi pasal natoh hi hah jep hinte tin kagel in. Chua chu Singapore a hung nom a pasal hon neihin doh uva kahin sei theilou tengleu nahethem ji ding uvin kahung tao kit in. Tengle, Chena keiya kaga sei kit nom chu ahile, Singapore a hi ahung nom tenten ho chun na, hoitah a na kigel lhah uva ahile, agent aum in na, chuteng le abana khat kaga sei be nom kit in, hiche chu ipi ham tile, in langa um ho khun, Singapore a um ho hi nikhat khat hi keiho in, hapta khat na hi khatvei ti ho hi na, midang vang kahepon, kei hi hapta khat na hi khatvei vei off day kanei ahi in na. Chuchu off day ni le hin keiho hi kapotdoh jiuva, loi le gol te ho toh kaga kimuto uva, abang le houin ho kache u, abang le tia chu amun ho kaga vet u, tia hi kakimanchah jiu in. Henge off day ho inei a ipotdoh teng le chun nom kisa ji ahi na. Hiche ho amu teng ule athanom ji uvin. Hiche ho jeh a khu hung nom atam ji in, hiche khu amaho in kache ahile, kei jong hiti khun ka um in kati, hiti khun nom kasa inge ti khu agel u ahi na. Ahin a hiche chu mi jouse ahipoi a. Teng le keiho in jong phatseh a chu hiti tabang a chu ka um u ahi ti poi. Hapta lhung kei a hin a kitong a, hapta khat na khatvei seh seh off day kinei a hiche a chu loi gol te toh ka kimuto ji ahi in. Hichu amaho in langa natoh ding pa ahilou le, kum ni kum thum i inkote toh kimuto lou ding ahilou le, natoh hah ding dan chu hi gel pha talou a, hitia kaga kimanchah na ho na, lim ho, mun hoi lai lai, ahilou le mun nop lai lai, lim kaga kikapna ji ho na. Hichu kha amu teng ule, athanom jong atam ji in kaseipeh nom chu ahile. Hiche khu abang bang khu na, lhakhat na hi nivei ho bou holiday anei kit ahi in na. Hiche ho khu um kit in. Teng le, nagel, natoh kiti hi anom lou ahi in, hijeh a chu na hung dinga nakigel lhah mong mong ahile, hoitah a nakigel ding. Ajeh chu mihem hin thil hi abai a igel sanga na, ahah dinga igel ahile, ahah dinga igel khat jong chu eima gel lou lampi a ana nom thei ahi na. Hichu chu ahile apha in, nopsa ding tah a ikigel a na, eima kigelna tabang hilouva, gentheina ihin thoh ding le hiche chu lunggel gentheina na ahilou le, mihem a dinga chu ajah jah kigelna thei ahi in, hijeh a chu hung dinga nakigot mong mong u ahile, hoitah in kigel lhah uvin ti chu kaga seidoh nom ahin. Mi eihin hadoh aum in na, hijeh a chu kei jong kahet kham kham a video hi kisem in tin, ahung nom tenten ho aum jongle, khat le ni beh in hichu ho a kona hi ana kihet them theina ding tia chu hiche video hi kahin sem ahi in, kaseikhel aum ahile kingaidam utin na. Teng le Singapore a kei sanga ana um masa ho in kathusei ho ahilou le ahoilou na, kasei adihlou, alhinglou aum ahi jongle, eina hethem uvin lang teng le, adihlou ho chu comment a nahin seipeh uvin lang. Hiche chu adihpoi, hiche nasei pen chu, ti chu ahipoi tia gel aum ahi jongle, lungset tah in comment a neihin seipeh leu chun, ken kasei, ken jong kakimu ding, kakihet ding chutah le, athanom a lunglutna nei hon jong, kei video a kon seh hilouva, hiche comment a kona jong chu ahet be theina dingin, comment na neihin seipeh ding jong kahung tao kit in. Chule lungset tah in hiche ka channel hi neocha kipan dia kina lai in, like, share, subscribe ti ho hi neihin bolpeh uvin lang, ken jong mabana video jong ipi bol thei ham, itobang video sem thei ham ti chu kahin bol kit ding ahi in, lungset tah in neihin support na uvin tia nakoma kahung tao ahi in.